Selamat pagi, Bu. Pagi. Ibu gimana, Bu, kabarnya hari ini? Baik. Ibu, perkenalkan, nama saya Kala Putri. Saya asisten perawat yang bertugas di ruangan ini mulai dari pukul 7 hingga 12. Ibu boleh sebutkan nama dan tanggal lahir Ibu? Kaila 16 Baik, Ibu, sesuai ya, Bu. Tujuan saya di sini untuk membantu Ibu mengeluarkan dahak Ibu supaya nafas Ibu bisa jauh lebih lega ya, Bu. Prosedurnya Ibu tetap berbaring dan mengikuti instruksi dari saya, Bu. Waktunya kurang lebih 10-15 menit. Apakah Ibu bersedia, Bu? Baik, jika Ibu bersedia, sebelum saya melakukan tindakan, apakah Ibu ingin melakukan tindakan lain? Enggak ada. Baik, Ibu, saya izin untuk menjaga privasi dan memakai APD. Yang pertama, saya akan cuci tangan dulu, memakai sanitizer, lalu memakai apron, pakai handscoon. Sebelum saya memulai tindakan, saya akan mengecek dahak Ibu dulu ya, Bu. Ibu, saya akan mengatur posisi Ibu. Ibu posisinya mau saya bantu atau sendiri, Bu? Sendiri aja. Oh, oke, Bu. Ibu, saya mulai ya, Bu, untuk mengecek dahak Ibu. Ibu tarik nafas, Bu. Oke, buang ya, Bu. Tarik nafas, Bu. Buang. Tarik nafas lagi. Buang. Ibu, maaf ya, Bu. Saya izin. Tarik nafas lagi, Bu. Tarik nafas lagi, Bu. Ibu, sekarang posisi Ibu duduk dan membungkuk ya, Bu. Ibu mau dibantu atau sendiri, Bu? Sendiri. Tiga. Maaf ya, Bu, saya izin. Kita saya akan mengecek atas lobus atas Ibu. Ibu tarik nafas, Bu. Buang. Tarik nafas lagi, Bu. Buang. Selanjutnya saya akan mengatur posisi Ibu setengah duduk. Ibu boleh senderan dulu, Bu. Maaf ya, Bu, saya ambil bantal ya. Maaf ya, Bu. Saat 45 derajat ya, Bu. Apakah sudah nyaman, Bu, posisinya? Baik, sudah. Baik, selanjutnya saya akan mengatur posisi kaki Ibu ya, Bu. Maaf ya, Bu. Maaf. Ibu sudah nyaman atau mau ditambah bantal satu lagi? Sudah nyaman. Ibu posisinya agak. Baik, selanjutnya saya akan menaruh handuknya di belakang badan Ibu ya, Bu. Baik, saya akan selanjutnya menepuk bagian belakang Ibu ya, Bu. Kalau sakit bilang ya, Bu. Sakit tidak, Bu? Baik, Ibu, tarik nafas ya, Bu. Tarik nafas, buang, Bu. Tarik nafas, buang, Bu. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Selanjutnya tindakan untuk mengeluarkan dahaknya ya, Bu. Bu boleh ke posisi semula. Bentar, saya izin ambil ya. Karena tadi sudah diperiksa dahaknya itu ada di lobus atas ya, Bu, di sebelah sini. Ini pengantar boleh dikirim dulu ya, Bu. Emang dalam rumah kan? Baik. Iya. Yang ada pagar. Iya. Ya, Saya izin menaruh di ini ya, persis, Bu. kan? Kalian dijemput, terus kan tadi Ya nggak udah, bilang kali jemput enggak. Tanya dulu. mau aja dia Bu, mah. ini untuk mengeluarkan dahaknya ya, Bu. Tarik nafas ya, Bu. Hembuskan. Tarik nafas. Hembuskan. Tarik nafas. Tahan. Keluarkan, Bu. Iya, berarti Iya, lewat situ. Bu, maaf saya izin bersihkan ya, Bu.
Saya izin ambil ya. Sebelumnya saya akan mengecek kembali apakah masih ada darah atau tidak ya, Bu. Maaf ya, Bu. Tarik nafas, Bu. Hembuskan. Tarik nafas, Bu. Hembuskan. Baik, Bu. Karena sudah tidak ada lagi darahnya, Ibu saya kembalikan posisinya seperti semula ya. Saya izin membereskan alat terlebih dahulu ya, Bu. Baik Ibu, tindakan saya sudah selesai. Tadi darahnya warnanya sedikit hijau kekuningan dan ada sedikit darah juga ya, Bu. Nanti saya akan nanti saya akan beritahu dokter dan diperiksa lebih lanjut ya, Bu. Kalau Ibu ingin meminta sesuatu atau ada yang Ibu perlu butuhkan, boleh saja kembali sama Ibu ya. Nanti perawat saya atau saya akan kembali. Saya izinkan stasiun terlebih dahulu. Terima kasih, tindakan saya selesai. Sampai jumpa ya, Bu.